es pegamento de la marca Bully, jabón para lavar los platos, salvo, un bote donde echarlo y una cuchara. Lo primero que vamos a echar es el pegamento. La cantidad que eches de pegamento va a ser la cantidad que va a ser el traer. Yo aquí voy a echarlo. Echaremos el jabón de la marca Salvo y batimos. Vemos inmediatamente cómo se empieza a hacer. Y voy a hacer un corte y lo regreso cuando ya esté listo. Si te queda así, no se queda más así. Y si no se te hace bien, echarlo de jabón, échale más y vaya a salir. Y así nos quedaría. A mí me queda un poco más, pero porque le eché mucho jabón. Pero tú le puedes echar más poco y es lo queda muy padre con muy pocos ingredientes. Y hasta el siguiente video. Adiós.